La leyenda de Yaga y el mago. Me gusta mucho esta canción, pero está... Algo que un día en su bosque encantado lloró, porque a pesar de su magia no había podido encontrar el la luna. Su única amiga le daba fuerzas para soportar todo el dolor que sentía por culpa de su tan larga soledad. Y el que sabía muy bien que a su existir nunca debía salir de su destino. Si alguien te tiene que amar, ya lo sabrás. Solo tendrás que saber reconocerlo. Perdón chicos, mi voz no alcanza agudos. Yo canto como puedo. Bienvenido en familia, ¿cómo estás, Akira? Fue en una tarde que el mago paseando en el bosque la vista cruzó con la más dulce mirada que en toda su vida jamás conoció. Desde ese mismo momento el hada y el mago quisieron estar solo los dos en el bosque, amándose siempre y en todo lugar. Y el mal que siempre existió no soportó ver tanta felicidad entre dos seres, y con su odio atacó hasta que el hada cayó en ese sueño fatal de no sentir. Tarotatam. El que viene aquí roleando estupideces, intentando hacerse el basado y hacerse el gracioso. ¡Muah! Van. Una advertencia para ustedes, chicos. Ese ha sido un disparo entre ceja y ceja de advertencia. ¿Sí? ¿Ustedes vienen aquí a decir fome, son escorias o cosas como esas? Y es un ban de inmediato. Ni siquiera una advertencia, un ban. Los quiero mucho. Besitos. ¡Muah! Hola Kira, estoy muy bien, ¿cómo estás tú? Hola Doctor Cover, ¿cómo estás? ¿Me perdí? No te preocupes. ¿Por qué? ¿Qué dijo? Hola escorias humanas, y luego comenzó a comentar bu. Lo bañé. ¿Bien? No te preocupes, Kerberos, descansa si lo necesitas, ¿sí? Me alegra que estén disfrutando. Bienvenido en familia, ¿cómo estás? Hola, ¿qué tal estás, Piquito? Me alegra que entres en eso. Así sabemos los límites. Espero que la pases muy bien. Tú también, Samael. Bienvenido en familia. Tome agua, gracias. Listo. Garganta refrescada. En su castillo pasaba seis noches el mago buscando el poder. Me carga el falsete. Me odio mi voz con falsete. Tan dulce de ayer. Y no paro desde entonces buscando la forma de recuperar a la mujer que aquel día en medio del bosque por fin pudo amar. Y hoy sabe que es el amor y que tendrá fuerzas para soportar aquel conjuro. Sabe que un día verá su dulce hada llegar y para siempre con él se quedará. Bienvenidos todos los que han llegado. ¿Qué canciones les gustan? Acá estamos cantando de todo un poco. Y eso. Solo sé que es de Mago de Oz o Rata Blanca. Esta canción es de Rata Blanca. Cuídate mucho, Aitor. Muchas gracias por haberte pasado. Fue todo un placer tenerte por acá.